Dudong Rumi, ini ako diri sa balay. Maluoy ka sa kuha Dudong Rumi. Kagwapo gani mo Dudong Rumi oy. Ang imong uyab Rumi naa diri taon. Paabot sa imo ha tungod sa kagwapa kaayo. Ari Dudong Rumi oh. Matso kaayo kong Rumi. Dudong Rumi. Bahagi kay kani Unday. Unday kaayo. Ako diri sa balay. Ako, nagpaabot ko nimo Rumi. Hindi, Ricardo. Mao si Inday Ricarda. Na ako diri. Dali na Dudong Rumi. Asa ka karon? Ipaabot ko nimo ba ya? Maadto na ko sa ako sa kinan. Maluoy ka Dudong Rumi. Dili ko sa ako sa kinan. Magpusakay ko diri. Dili ko magpaabot nimo. Dudong Rumi. Na ako sa akong sakinan dali sa motor. Mag-drive ko. Karon maglawag Dudong Rumi. Na ako distalisay. Ay, musakay ko sa akong motor oy. Dali na Dudong Rumi. Mususuroy ta. Ato talito sa dapit sa ito na sa Bitsganaw. Ikaw gid ka Rumi. I love you kay Dudong Rumi oy. Si Inday Ricarda nga nagpaabot sa imo ha. Na among balay na adere. Kahirigon na. Kay